Kaubru bai English. Ang no ging ta stao di. Don't annoy me. Tikna khe hing di. Walk carefully. Chubai la di. Shake hand. Ang no ruhphreh di. Follow me. Nung chom tong mi de? Are you hiding? Ta chom di. Don't hide. Ang le chom mi ya. I'm not hiding. Aini sam wo phaisoing di. Come closer me. Sisa thanngsoing di. Go a little further. Ang no sa di. Tell me. Keha no pho ta sa douh. Don't tell anyone. Kauma salaigra na. Let's have a conversation. Tma ni baoh ye? About what? Chouh khe achouh di. Sit straight. Jang jang ta nai di. Don't look here and there.